Linda, palju õnne sulle meistrite tiitli puhul. Räägi nüüd, kuidas see võit tuli? Aitäh sulle. Tuli väga ootamatult, sest et see ei ole tegelikult minu hobune, kellega võitsin, aga ma olen väga õnnelik ja ma võlgulen 1000 tänu hobuse omanikule Susanile. Need kaks päeva olid väga palavad ja kindlasti see võidu külm dusš, mis sa just asja kahele said, mõjus väga värskendavalt. Kuidas sa suutsid hoida nagu külma närvi veel viimaseks vooruks? Ma tegelikult ise enda tulemuse pärast ei olnud närvis, et ma pigem kartsin, et võib-olla inimesed ootavad minust liiga palju, aga ma tegelikult läksin täitsa, ei olnud hullu midagi, et korra ma natuke eksisin, aga mulle tundub, et see käib kaasas minu meistriks tulemisega, et ma korra teed väga suure vea, aga hobune aitas mind välja. Mitmes tiitel see sul juba on? Kolmas. Kas see on nagu kõige ägedam tiitel praegu? Jaa, kindlasti. Räägi sellest hobusest ka, te olete päris vähe sõitnud koos. Jaa, siuke kõva poolteist nädalat. Uskumatu hobune on, hästi võitleja hingega, et ta niimoodi aitab ja tahab ja et tõesti nagu seljas uskumatu tunne. Aga meil on sinu üle väga hea meel, sinu kaasaelajad, kõik olid suurtes pisarates ja elasid selle väga kaasa. Kas see mõjutas sind ka? Jaa, muidugi nii tore, et nii tore tunne on teha teise õnnelikuks. Aga soovime sulle veelkord palju õnne ja väga tublid olid. Aitäh!